Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IP ninian. Maluk haree-na'in sira hotu, programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba servisu APORTIL hodi garante funsionamentu portu sira no operasaun transporte marítima. Atu hatene kle'an kona-ba asuntu ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, Prezidente APORTIL, señór José de Oliveira Leão. Loron di'ak ba ita i benvindu mai estúdiu Tatoli. Bondia mós ba Tatoli no bondia mós ba telespetadór sira. Di'ak, Prezidente, hanesan ita hatene katak APORTIL estabelese liuhusi Dekretu-Lei númeru 3/2023, loron 10 Marsu, ba dahuluk bele introdús uitoan kompeténsia sira, servisu APORTIL nian, ne'ebé ke durante ne'e ita-boot asume hela knaar ida-ne'e. Di'ak, obrigadu ba tempu. No obrigadu ba oportunidade bele bolu ha'u mai iha ne'e para bele ko'alia uitoan kona-ba lala'ok servisu APORTIL nian. Sin, tuir Dekretu-Lei númeru 3/2003, iha ne'ebá hatete katak delega kompeténsia sira ba APORTIL para atu sai jestór ba portu ne'ebé iha Timor laran tomak. Iha lei ne'e mós la'ós atu jere de'it portu, no mós tenke ser haree konektividade entre Dili ho portu sira seluk iha ita-nia rai. I neste momento ami jere hela jestaun ba ró Berlin, Nakroman ho Berlin, Ramelau, ho ninia konektividade ba Ataúro i Oekusi. Tuir lei ne'ebé mak fó hela kompeténsia ba APORTIL. Sin. Di'ak, Prezidente, ita hatene katak ita-nia responsabilidade hanesan prezidente, agora daudaun ita kompleta ona tinan ida se la sala, mais ou menus servisu esensiál saida mak ita halo durante ne'e? Sin, ami pose iha dia 14 de abril 2024. Sin, sin. Iha ne'ebá ami komesa hahú servisu no ami instala nomeasaun polítika ba kargu na'in-tolu, ha'u hanesan prezidente, ha'u-nia vogal na'in-rua, señór Júlio Barreto hanesan vogal tékniku, ne'ebé mak haree liu ba asuntu tékniku iha APORTIL, i vogal dois, señór Leandro Sena, haree liu ba iha administrasaun no finansas. Depois de ami tama, ami kria fali jestaun foun iha APORTIL, i ami aumenta tan ba seksaun rua, ida mak marketing komersiál nian, i ida ami funsiona fila fali diresaun Oekusi. Tanba durante ne'e diresaun Oekusi, ami iha funsionáriu, maibé jere husi maluk sira husi James. Maibé iha lei hatete katak jestór ba portu iha Timor ne'e mak APORTIL. Ne'ebé ha'u rasik ho ha'u-nia vogal sira, ho funsionáriu sira, marka enkontru dala rua ho Sua Exelénsia Prezidente Autoridade, señór Rogério Lobato, i ami instala daudaun fali ona, dezde inísiu, diretór rejionál iha Portu Oekusi. Tanba Portu Oekusi nia fasilidade kompletu liu duké Portu Ataúro. Sin, sin. I Ataúro ami neste momento só tau de'it xefe departamentu mai ne'ebá para bele atende iha Portu Ataúro. Di'ak, mais ou menus oinsá ho ita-nia rekursu umanu sira agora daudaun iha APORTIL atu bele garante servisu ne'ebé ke másimu atu durante iha operasaun ita-nia ró ba iha portu sira-ne'e? Ita-nia rekursus umanus, to'o agora, ha'u atu dehan di'ak liu, ha'u lakohi, maibé sufisiente para ita bele atende ita-nia servisu ne'ebé maka agora la'o daudaun durante ami tama to'o agora. Quer dizer, ita iha ró rua, crewing husi ró, kapitaun to'o ekipa tomak ne'e, ita kontrata husi Indonézia. Sin. Ita kontrata ema Indonézia, dezde Berlin Nakroman mai 2006 até agora. Depois ita kontrata fali ekipa ida ba iha Berlin Ramelau. Sin. Talvez iha 2022 to'o agora. I ita agora iha pilotu, kapitaun na'in-rua ke Timor nia oan, eskola hotu ona, ida Kapitaun Orlando, agora hanesan second officer iha Berlin Ramelau, ita iha tan estajiáriu ida foin mai, Alin Francisco Guterres, deskulpa, Francisco Gonçalves, nia iha agora daudaun ne'e akompaña Berlim Nakroman, hanesan estájiu durante tinan ida. I tinan kotuk mós ita forma ita-nia funsionáriu tékniku sira iha Basic Safety Training, ne'ebé mak agora sira mós komesa akompaña ona ró. I ha'u rasik husu ona permisaun ba Sua Exelénsia Ministru Transporte ami-nian, ne'ebé mak ha'u tutela ba. Ita iha ona akordu ho FDCH, ho mós Universidade Marítima ida iha Surabaya, Hantua. Ne'ebé ita mós prepara ona, talvés tinan oin, ita haruka 15 pessoas ona. Mas tinan ne'e, ita atu haruka ualu mak ba uluk. Ita prepara ona rekursus umanus, pelumenus, ba oin, ita mós bele jere mesak ita-nia ró ona, ita labele tergantung demais ba ona ema seluk. Ida-ne'e mak agora ha'u, ha'u-nia konsellu, ha'u-nia funsionáriu tomak iha ne'ebá esforsu hela. Hein iha tempu badak, se iha rezultadu ruma ha'u sei fó-hatene fali ita-boot sira, ita bele anúnsiu fila fali iha públiku. Di'ak, hanesan ohin Prezidente mensiona sobre oinsá ita prepara daudaun agora ita-nia rekursus umanus sira-ne'e. Ida-ne'e, preparasaun ne'e, ita-nia target ne'e ba iha oinsá atu halo operasaun ba ró de'it ka, ou ita mós iha haruka ita timoroan sira balu mós bele ba eskola kona-ba mekániku ró nian, atu nune'e bele halo manutensaun iha ita-nia nasaun rasik? Eskola ne'e ne'e la'ós ba ida de'it. Ami-nia akordu sira-ne'e husi pilotu, kapitaun ró, enjeñaria ba ró, saida mak iha ró ne'e nia presiza ne'e ita haruka ba hotu. Inklui mós ba jestaun. La'ós dehan sira kaer ró de'it, maibé ita presiza mós forma ona alin sira ba ne'ebé mak sai jestór iha rai-maran. Ne'ebé rua ne'e mak agora ami tau ona iha planu i ami aseita malu ona ho maluk sira husi FDCH ho Universidade Hantua. Hein de'it para atu realiza. Ne'ebé la'ós área ida de'it. Área husi ró nian to'o mós rai-maran. Ida-ne'e mak ami prepara agora atu ba. Signifika katak agora daudaun ita-nia tékniku sira liuliu kona-ba atu halo operasaun ró ne'e seidauk másimu, eh? Quer dizer, ita timoroan seidauk. Tenke ser ko'alia klaru. Ró mai iha 2006 to'o agora seidauk iha timoroan ida mak bele akompaña. Mas sorte ona ita foin iha na'in-rua. Ne'ebé mak inan-aman mak selu ema-nia oan sira ba eskola. Maibé fila mai, ami bolu mai para fó kedas sira ba ona iha ró laran. Agora hanesan ohin ha'u dehan, se ita prepara fali labarik sira agora ba tinan oin, presiza tinan haat. Tinan haat. Tinan haat, para mai, ita bele, timoroan rasik mak bele kaer ona ita-nia ró. Agora ohin manu kestiona kona-ba hadi'a ró buat sira-ne'e. APORTIL jere ró de'it. Agora hanesan ohin ita-boot sira ko'alia ne'e, ita husu ba ita-nia emprezáriu sira, sira mak tenke ser prepara kondisaun liuliu docking. Se docking iha Timor iha ne'e ita presiza bá tan fatin seluk. Só ke agora ita docking la iha, i ita mós hetan loos de'it mak iha rekomendasaun tenke ser iha Surabaya. Ne'ebé tinan-tinan ró rua ne'e tenke ser ba Surabaya. Mas depende ba negosiasaun saida mak ita halo ho docking sira. Sin. Ya, Prezidente, orsida sei ko'alia kle'an liu kona-ba manutensaun ró nian. Agora ita sei iha faze de ba iha ita-nia portu, ita-nia portu sira-ne'e, mais ou menus, agora daudaun iha Timor-Leste, ita agora daudaun APORTIL jere ita-nia portu hamutuk hira no oinsá nia operasaun sira ba portu sira-ne'e? Ita iha portu totál iha ita-nia rai iha 19 portus. 19 portu, maibé agora daudaun ne'e APORTIL jere Portu Dili, Portu Oekusi, Portu Ataúro. I ita mós iha portu privadu haat, se la sala, Portu Eto, Portu Pertamina Pantai Kelapa, Señór Abílio Araújo mak agora halo hela deskarrega mina iha Betano, halo ninia jeti rasik. Ho mós ita-nia kompañia iha Caitejo ne'e semente nian. Ne'e sira privadu, maibé under control nafatin ho APORTIL ninia ema. Sira bele iha portu privadu sira-nian, maibé sira mós sempre selu ita-nia navegasaun ho ita-nia akostajen ne'ebé mak iha. Tuir lei ne'ebé mak iha agora. Portu sira seluk, iha ne'e ha'u só mensiona de'it, Kairabela, ita iha ajuda husi povu Japaun. Ne'ebé mak agora tama ona iha faze DID. Sin. Maibé buat hotu iha tutela hela iha Sua Exelénsia Ministru. Ne'ebé ami hein de'it, bainhira kuandu loos, se la sala sira rasik fó-hatene ami katak fim de tinan ida-ne'e sira hakarak hahú konstrui ona Portu Kairabela. Sin. Agora, ita iha Portu Kom, kondisaun ita hotu hatene. Iha Portu Lobuk ida ke kondisaun ne'e mínimu tebetebes. Sin. Agora, kondisaun iha liuliu ba Aportil jere ne'e mak Dili ho Oekusi. Dili. Hanesan ohin ha'u dehan, Ataúru mós kondisaun seidauk kompletu hanesan Dili ho Oekusi. Sin. Mais ou menus, oinsá Aportil nia kontrolu ba iha operasaun liuliu ba iha portu sira ne'ebé agora ativu hela ne'e, atu nune'e bele halo nia operasaun ne'ebé ke la'o ho másimu di'ak liután? Ha'u fó-hatene hanesan, por ezemplu, iha Betano, kuandu ró mina sira tama, sira sempre husu lisensa mai ami, Aportil. I Aportil sempre haruka funsionáriu ami-nian, sin, bá diretamente bá para kontrola. Hanesan mós iha Pertamina, iha Eto, iha semente nian, ita sempre kontrola ho pedidu ne'ebé mak sira husu. I ne'e sai mós hanesan knaar ida ba ami hodi kontrola. I menus ke ami labele kontrola ne'e mak Portu Tibar. Sin. Tanba Portu Tibar ita hotu hatene katak ne'e PPP. I Aportil la iha direitu atu bá tama to'o iha ne'ebá. Tanba akordu iha antes tiha ona. Di'ak, ita ko'alia kona-ba portu sira ne'ebé ativu, mais ou menus, oinsá Aportil nia garante ba armazenamentu no mós atu fornese servisu seluk sira hanesan enerjia no kombustivel ba iha ita-nia ró sira-ne'e. Portu Dili ho Portu Oekusi, ita iha armazén hotu. Sin. Só ke Dili nian, iha hela estrada ibun, ha'u dehan di'ak orsida imi la'o liu bá imi haree buat ne'e. Ne'ebé Dili nia kondisaun mak sei hanesan ne'e hela, maibé ami mós hatama ona planu bá para atu hadi'a. Oekusi, ita iha armazén, i ami fó fatin sira-ne'e ba ema aluga. Tanba iha Dekretu-Lei 19/2003, fó kompeténsia ba Aportil para atu buka reseitas. Sin. Ne'ebé espasu saida de'it mak iha portu rua ne'e, ami uza ba reseitas hotu. Por ezemplu, Dili, ita-boot sira haree de vez em quando uza ba halo feira ka, konser ka. Ne'e mós selu. Selu. Ne'e reseitas ba Aportil. I ha'u hatete, agora daudaun ami komesa ona ho estasionamentu, karreta, motór tama iha ne'ebá selu. I apresia tebetebes ho maluk sira ne'ebé mak agora bá uza iha ne'ebá. Tanba, sin, ho inísiu agora sira komesa hatene ona katak sira bá portu, sira tenke ser prepara kedas osan ona. Se motór 50 sen, sira tama sira kaer kedas. Sin. Karreta sira mai ho 1 dolar, sira kaer kedas. I funsionáriu sira iha reseitas, iha marketing, sempre sosializa ba sira. Tanba dekretu-lei fó dalan ba ami para buka reseitas, i ha'u hatete katak ami mós fulan-fulan selu ami-nia, sin, elétriku, selu bee, ne'ebé husi reseitas sira-ne'e, aban-bainrua, tanba reseitas diretamente ba iha Banku BNU, aban-bainrua fila fali ba, ita bá, ami bá husu fila fali planu orsamentu jerál nian, mai fali hodi jere fila fali ba tinan oin nian. Di'ak, interesante tebes, Prezidente, agora ita tama fila fali ba iha, ohin ita ko'alia liu kona-ba iha operasaun ba iha portu sira-nian. Mais ou menus, ita bá fali iha operasaun ró nian, liuliu hanesan oráriu atividade sira-nian, ita hatene katak governu Timor-Leste prepara ona ró rua, no mós iha kompañia privadu balu mós iha, sira daudaun ne'e mós iha ró privadu ne'ebé ke halo operasaun Dili Oekusi Ataúru, no mós Dili Ataúru. Oinsá ho Aportil nia kontrolu ba iha sira no billete, folin billete ba iha ita-nia pasajeiru sira ne'ebé ke utiliza. Sin. Ha'u atu dehan de'it ró rua ne'ebé mak governu prepara ba Portil jere, ne'e ró subsídiu. Por ezemplu, ba Ataúro ho Oekusi. Ne'ebé agora hanesan ohin ita-boot husu dehan atu kontrolu ró sira-ne'e, APORTIL hanesan órgaun jestór. Agora atu kontrolu ró buat sira-ne'e hotu ne'e, só Diresaun Nasionál Transporte Marítimu tenke ser, tanba sira autoridade kala. Ne'ebé autoridade mak kontrola, mai ami APORTIL, no mós to'o ba kompañia privadu ne'ebé mak iha. Agora presu, ha'u lakohi tama liu iha ne'ebá tanba ita uza subsídiu, tuir presu ne'ebé mak ita governu fó ba ita-nia populasaun Ataúro ho Oekusi. Ne'e normál, agora ba ema kompañia, hanesan ohin ha'u dehan ha'u lakohi ko'alia, ne'e só autoridade mak ko'alia ba tanba, ezemplu ita haree hanesan Aero Dili sira-ne'e mós buat ne'e ema hotu ko'alia. Quer dizer, ami órgaun reguladór, regula de'it ida ami-nian. Regula de'it, sin. Agora, órgaun implementadór, autoridade ne'e mak tenke ser regula hotu kedas. Regula husi APORTIL, to'o fali mós kompañia ne'ebé mak ohin ita mensiona. Agora, oráriu ba ró rua ne'e, ba Oekusi tersa ho sesta. Tersa nia bá, kuarta fila. Sesta bá, sábadu fila, tanba ami mós haree ho kondisaun tasi. Uluk ami halo tiha ona sábadu, domingu mak fila. Maibé tanba tempu kuandu tasi boot, ami tenke ser muda tiha fali nia oráriu ne'e mai kotuk fali. Kuandu to'o tempu tasi normál, ami fila fali ba sábadu nia to'o domingu mak nia fila. Dala rua. Ataúro uluk dala ida de'it. Halai sábadu de'it, mas depois de ró ba manutensaun fila mai, ami husi konsellu ho funsionáriu tomak, enkontru ami deside, agora halai ba Ataúro semana ida dala haat. Kuarta-feira, sesta, sábadu i domingu. Tanba ita ha'u rasik uluk foufoun bá mós, to'o ita tun lakleur fila ona. Agora se ita hanoin hanesan agora, ita-nia governu, Sua Exelénsia lansa tan ekonomia azúl, programa boot barak iha Ataúro be, ho ida-ne'e mak ami halo ba Ataúro ne'e semana ida dala haat. Dala haat. Maibé horibainhira ha'u enkontru, ha'u tuir be CCI ninia loron, maluk emprezáriu sira mós husu mai ha'u dehan se bele karik bele fó tan loron espesiál ida ba sira. Liuliu sira ne'ebé mak halo projetu iha Ataúro. Ne'ebé ha'u dehan ba sira, imi tenke ser fó imi-nia oráriu ne'e loloos mai ami. I ami bele halo segunda ka tersa. Ne'e khusus loos de'it ba imi emprezáriu. Para imi mobiliza imi-nia ekipamentus ka imi-nia sasán. Ami APORTIL prontu ba halo. Maibé tenke ser haree ninia volume ne'e lai. Ida-ne'e mak agora ami la'o hela. Agora ró seluk-seluk la'o normál. Tuir sira-nia oráriu ne'ebé mak ami iha akordu hamutuk ho sira. I ba liu jestaun sira-nian ami la to'o iha ne'ebá para bele husu ba sira tanba la'ós ami-nia kompeténsia. Signifika katak APORTIL kontrolu de'it bainhira sira halo operasaun iha portu ne'ebé ke ita, Sin. governu nian. Ita kontrolu ba tasi akostajen ho navegasaun de'it. Agora jestaun tomak iha sira-nian, ne'e sira-nian. Ne'ebé ami la bá to'o iha sira-nia jestaun. Ami kontrolu mak ne'e, sira bá atraka iha ne'ebá, selu akostajen. Akostajen, sin. I depois sira selu navegasaun. Ida-ne'e mak ami kontrola tanba ne'e reseitas ba APORTIL. Di'ak, mais ou menus, Prezidente, ami mós atu hakarak hatene, bainhira iha ró ruma atu halo operasaun, presiza rejistu iha APORTIL ka ou iha ne'ebé? No mós se karik rejistu iha APORTIL, to'o agora daudaun, ró hira mak ita rejistu atu halo operasaun? Liuliu ba tula pasajeiru sira ba iha Dili, Ataúro no ba Oekusi. Hanesan ohin ha'u hatete, ha'u fila fali. Ida-ne'e la'ós ami-nia kompeténsia. Ne'e kompeténsia ba Diresaun Nasionál Transporte Marítimu, tanba sira mak autoridade. Ne'ebé ró sé-sé de'it mak atu mai Timor, atu opera Timor, ne'e tenke ser liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Marítimu, hanesan autoridade. Sira mak iha direitu tomak atu klasifika ró ne'e, atu fó lisensa ba ró ne'e. Agora, ami jere loos portu de'it. Portu de'it. Por ezemplu, sira fó autorizasaun ba ró José tama, ró José ne'e nia mai to'o ona iha Portu Dili, ne'e APORTIL mak jere ona. Por ezemplu, ita-boot haree ró boboot sira tama mai ne'e, lisensa ne'e husi sira, la'ós husi ami. Maibé asin kuandu lisensa sira hato'o mai ami, ami prepara ona kondisaun portu para simu sira. Tanba sira hanesan ohin, ita-boot ko'alia ne'e dehan kona-ba mina, ami la fornese mina ba ró sira. Por ezemplu, hanesan ró boot sira mai ne'e, sira iha tiha ajénsia ne'ebé mak atu atende sira. Ne'ebé ajénsia ne'e mak orsida fornese be mina, hahán, be ita APROTIL fornese. Fornese. Tanba ita ne'ebé ami mai, ita mós hetan teste husi ita-nia Bee Timor, i buat hotu agora tuir ona standar. Ne'ebé ita bele fornese ona ba ró sira-ne'e. Agora mina seluk la kabe ba iha APROTIL ninia. Sin. Di'ak, Prezidente, mais ou menus, karik Prezidente iha dadus ruma sobre reseitas husi tinan 2024 to'o mai agora, mais ou menus, APROTIL rekolla ona reseita hamutuk hira liuliu husi operasaun ró sira ne'ebé ke durante ne'e halo operasaun liuliu iha Portu Dili, Oekusi, Ataúro, no mós iha portu seluk ne'e liuliu hanesan portu ba iha empreza públiku sira. Liuliu hanesan Eto, Pertamina no mós semente nian iha Caetetus, Likisá nian ne'ebá ne'e. Di'ak, ha'u ko'alia uluk ba reseitas. Ami-nia reseitas sira-ne'e reseitas jerál. Sin. Ami la iha, loos la iha, iha mas ha'u la konsege lori, mas ha'u bele fó fali depois. Sin, sin. Tanba ami-nia reseitas iha ne'e, deskulpa, jerál, husi tinan kotuk, inklui ne'e hotu, to'o agora trimestre primeiru, konta husi dezembru, ami-nia reseitas iha 579 mil. Sin. Ne'e trimestre primeiru nian, konta husi dezembru mai to'o agora, iha 579 mil, iha ne'e inklui ona reseita saida mak ohin ita-boot temi, ne'e mak tama hotu ona iha ami-nia reseitas. Maibé, hanesan ha'u dehan ha'u la mai ho kompletu. I ha'u bele fó fila fali, ha'u fila ba, ha'u haruka sira prepara, bele haruka fila fali mai. Sin, sin, sin. Ita-boot sira tuir saida mak ita halo. Ita-nia reseitas ne'e, hanesan ha'u dehan, akostajen reseitas, akostajen, ai, to'o ha'u ko'alia haluha tiha ona. Navegasaun. Navegasaun, sin, sin. Reseitas ba penumpang ró rua. Pasajeirus sira ró. Pasajeirus, reseitas karga. Sin. Ita mós iha reseitas, por ezemplu, agora ami halo ona estasionamentu. Sin. Ita mós iha reseitas bee nian, reseitas elétriku, ita fornese elétriku ba ema kuandu halo konsertu i fatin aluguer ohin ha'u dehan ba konsertu sira-ne'e mak tama hamutuk ona iha ita-nia reseitas. Totál ne'ebé mak ha'u foin horisehik haruka ba foti iha Banku BNU. Sin, sin. Fulan tolu ne'e mak agora 579.359.95 dólares amerikanu. Di'ak, ita, interesante tebes tanba ita hetan ona reseita ne'ebé ke tama, seidauk másimu maibé bele hatama ona reseita ba ita-nia kofre estadu. Ita hatene katak kondisaun portu agora daudaun mós iha faze ida ne'ebé ke ita labele, la dehan di'ak liu no aat liu, oinsá planu APROTIL iha proposta ruma hato'o ba iha governu atu nune'e bele halo di'ak ita-nia portu ne'e? Sin, ida-ne'e mós perguntas di'ak ida. Só ke ha'u lakohi ko'alia liu ita-nia polítika-na'in sira. Sin, sin. Se ha'u ko'alia buat ida orsida mak la hanesan Primeiru-Ministru ou ministru sira-nia hanoin, ne'e ha'u lakohi. Ne'ebé ami iha programa para atu hadi'a fatin sira-ne'ebá, por ezemplu, ita-boot sira haree uma tuan ne'e, ita komesa di'ak ona, sin. Di'ak ona. Ami iha planu atu hadi'a mós terminál doméstika, ida-ne'e prioridade, ida-ne'e ami ko'alia ona iha CAFI. Maibé hotu-hotu ne'e, Sua Exelénsia Ministru ha'u-nian, Enjeñeiru Miguel Marques Manetelu, Sin. Sei bá diretamente orsida ko'alia ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru tanba iha planu governu nian ne'ebé mak, hanesan ha'u dehan ha'u lakohi ko'alia. Sin, sin. Exelénsia Ministru ha'u-nian ha'u tutela bá mak sei bá ko'alia ho Exelénsia Primeiru-Ministru para haree ba planu ne'ebé mak, sin, governu iha. Ne'ebé kondisaun mak hanesan ne'e ami tenta para hadi'a. Tanba ha'u dehan ona ita hakarak buka reseitas tenke ser prepara kondisaun. Kondisaun. Kondisaun uluk mak ita ko'alia reseitas. Se ho kondisaun hanesan ne'e ita ko'alia mak ida hanesan agora ita temi de'it ne'e ita hakarak eleva liután reseitas ne'e sei difisil. Maibé ne'e ha'u entrega ba polítika mak Sin. Sei bele ko'alia, ha'u la ko'alia. Sin. Entaun signifika katak sei iha prosesu nia laran ne'e, ba iha manutensaun ba iha portu sira-ne'e. Sin. Di'ak, mais ou menus, durante ne'e, APORTIL iha kooperasaun ho ita-nia parseiru ruma ka lae atu nune'e liuliu kona-ba iha manutensaun ba iha ita-nia ró rua ne'e? Ita-nia ró rua ne'e, ita la iha parseiru ba sira. Sin. Ha'u la hatene. Iha kotuk ha'u la hatene. Ha'u ko'alia ida agora ha'u mai ne'e. Sin, sin. Iha ha'u pose mai ne'e. Ida kotuk ha'u lakohi ko'alia tanba ne'e ha'u ha'u-nia servisu be. Sin, sin. Ha'u la mai mensiona buat ida. Ita sempre bá vizita uluk. Antes de ita lori bá. Ita bá vizita hotu, ami konvida sira mai. Ita-boot sira tenderizasaun ami la halo. Sin. Ami konvida sira mai. Tanba ita mós haree ba ita-nia kondisaun ró primeiru. Ha'u bele ko'alia, ha'u ko'alia, por ezemplu, ha'u-nia tempu agora ne'e, ró ne'e, bá halo manutensaun ne'e, ho ida ami-nia tempu ne'e dala hitu. Dala hitu. Sin. Iha tinan rua kotuk depois de Covid ró la sai, i antes bá mós ró iha problema tiha ona ho mákina. Labele la'o. I ami halo akordu sira, to'o sira mai hadi'a ró ne'e to'o normál ona. Badan Klasifikasi Indonesia, BKI, ho DNTM, mai sertifika ró loos hotu ona mak sira foin fó autorizasaun. Vou bá ró one way de'it. Bá iha ne'ebá hadi'a, sira sertifika tuir BKI ninia standar hotu ona, kuandu loos hotu ona, sira fó fali lisensa ró mai. Interesante, ha'u hakarak hato'o ba ita-boot, ita-boot husu ona perguntas tanba públiku mós kestiona barak. Sin, sin, sin. Liuliu ko'alia kona-ba presu ró nian natoon ami haruka bá ne'e, ninia totál iha 720 dólares amerikanu. Maibé ha'u iha ne'e, ha'u iha dadus kompletu iha ne'e. Ró ne'e iha ninia servisu rua, scope servisu ne'e rua. Ida ba outsourcing scope, Sin. ida ba docking lease works. Ne'ebé iha buat rua ne'e, iha ninia orsamentu ketak-ketak hotu. Por ezemplu, ba docking lease nian, iha ne'e, ninia totál ne'e 359.370 dólares amerikanu. Ne'e servisu ida nian. I ba fali ida outsourcing nian ne'e, ne'e 360.712.40 dólares amerikanu. Ha'u hakarak esplika hanesan ne'e. Uluk ha'u la hatene sira-nian, mas depois ami konsellu mai, ami haree, servisu ne'e iha rua, manu, servisu ne'e iha rua. Sin, sin, sin. Mas ami lakohi rua ne'e pisah, fahe. Ami tau rua ne'e hamutuk de'it. Rua ne'e hamutuk ba loos, ema ida mak hadi'a. Para ami hatene problema ne'e ho ema ida de'it. Se hanesan ne'e, ha'u hakarak hatete de'it, ami foin tama iha tinan kotuk, depois ami pose, iha dívidas barak ke ami bá kro'o, ami husu, Exelénsia Primeiru-Ministru, Ministru, Ministra Finansas sira aprova i ami konsege selu ona dívidas lubuk ne'ebé mak rai hela. I dívidas sira-ne'e iha relasaun mós ho manutensaun, manutensaun nian. Ne'ebé ne'e hakarak hanesan klarifika ba públiku, ba distintus deputadu sira, deputada sira ne'ebé mak durante ne'e kestiona kona-ba presu ró nian ne'e, mak ha'u esplika ona. Iha scope rua, mas ami la fahe scope ona, ami tau scope rua ne'e ida de'it. Sin. Talvez uluk sira keta halo hanesan ne'e be, ema nunka nota ninia presu loloos. Maibé rua ne'e, ami tau hamutuk, ninia totál mak iha ne'e, 720.082.40 dólares amerikanu. Ida-ne'e ba ró ida, eh? Ba Berlin Nakroman, sin. Di'ak, mais ou menus, ita durante ne'e manutensaun ró ne'e ita halo iha nasaun ne'ebé? Indonézia. Iha loos Indonézia de'it. Ne'e ba ró rua ne'e ka ida de'it? Ró boot, Berlin Ramelau, antes ami tama sira haruka ba uluk tiha ona iha Surabaya hotu. Mas agora la ami prepara tuir ninia standar, tinan ne'e nia mós tenke ser bá fila fali manutensaun. Agostu, setembru. Di'ak, Prezidente, kada tinan ita sempre halo manutensaun ba iha ró sira-ne'e. Mais ou menus, nia falla ne'e iha saida? Ha'u atu esplika oinsá. Ha'u esplika de'it, ida ami foin haruka ba ne'e, ami haruka ba ne'e overall. Overall quer dizer hadi'a hotu. Ha'u hakarak ko'alia abertu, ha'u la'ós ema tékniku loloos ba ró, ha'u ne'e jestór de'it. Se atu ko'alia ida-ne'e di'ak liu ne'e, ha'u lakohi esplika sasán ida ke orsida sai fali polémika iha liur, dehan fali, oh, pa nia la komprende, nia la'ós ema tékniku. Maibé ha'u ne'e ema tékniku kompletu. Ne'ebé mak prepara docking list, ne'ebé mak bá akompaña prosesu hadi'a ró iha Surabaya to'o ró fila, sira iha. Ne'e só sira mak bele ko'alia. Ha'u hanesan ko'alia jerál de'it tanba ha'u lakohi tama liu iha tékniku. Tékniku ne'ebé mak orsida ha'u ko'alia bele dehan fali ha'u sala, bele dehan fali ha'u inventa, ne'e ha'u lakohi. Ne'e ka? Di'ak, Prezidente, iha oportunidade ne'e ami hakarak husu ita halo klarifikasaun sobre, daudaun ne'e virál tebes iha média sosiál, iha públiku, kona-ba iha ró Berlina Croma nian, foin lalais bá halo manutensaun i iha loron hira ita haree virál iha média sosiál dehan katak ró ne'e aat fila fali, ne'e loos ka lae, Prezidente? Ha'u hakarak di'ak, obrigadu, di'ak liután para ha'u informa kedas. Ró la'ós problema ninia aat. Ninia buat hotu di'ak hela, só ke problema iha ninia sistema elétriku. Foin daudauk bá hadi'a ne'e sira uza tiha software foun. Ne'ebé horisehik ami bá haree ona, sira loke ami haree ida-idak. Ninia software ne'e to'o dia 10 de junho. Nah, ha'u mós la komprende hanesan ohin ha'u dehan ne'e, mas ami bá haree to'o dia 10 de junho nia sistema ne'e para de'it. Maibé agora daudaun, ha'u antes ha'u mai, ha'u, horisehik ministru, Sua Exelénsia Ministru mós bá iha ne'ebá ko'alia. I agora daudaun ami prepara hela, rezolve daudaun ona para aban ró kontinua la'o nafatin. Sambil ita hein tékniku husi kompañia ne'ebé mak hadi'a ró ne'e, sei iha garantia be ohin ou aban sira toma ita atu loke fila fali be software ne'e para entrega mai ita. Ne'ebé, la'ós problema boot, la'ós problema mesin, la iha. Problema iha ninia be software de'it. Ne'e mak esplika ba públiku para bele a par kedas. Signifika katak kondisaun ró agora bá halo manutensaun fila mai, buat hotu la'o ho di'ak? Normál hela. Problema ninia software ne'e iha be sistema elétriku de'it. Ne'e mak dia 10 ne'e nia para tiha de'it. Ne'ebé hein sira mai, loke fila fali de'it. Oh, signifika katak ita-nia tékniku sira husi Indonézia sei mai fali atu haree fila fali? Garantia husi kompañia sei mai loke fila fali software ne'ebé mak sira tau ba iha sistema elétriku ne'e. Oke, di'ak. Interesante tebes, Prezidente, ohin ita ko'alia barak liu kona-ba iha Berlina Croma nian. Oinsá ho Berlin Ramelau ninian rasik, agora daudaun ne'e nia kondisaun oinsá? Kondisaun Berlin Ramelau di'ak hela tanba ró foun. Maibé tuir standar hotu, to'o tempu nia tenke ser bá hadi'a duni. Maibé ida-ne'e hakarak klarifika ba ita hotu, públiku hotu, katak ró ne'e sensitivu tebetebes. Sin, sin. Ró Berlin Ramelau ne'e tanba ró ne'e la'ós ró, saida, ró ne'e ró modernu liu. Ne'e mak ami konsellu ko'alia ona, ami hanoin atu haruka ba ne'e tenke ser koordena ho liuliu Sua Exelénsia Ministru, i ami sei halo rekomendasaun ba para atu haree to'ok. Tanba ta'uk ba iha fatin ne'ebé mak la loos, orsida bele estraga fali ita-nia aset ida ne'ebé mak boot tebetebes hanesan. Sin. Mais ou menus, Berlin Ramelau ne'e ita só haruka ba nasaun Indonézia de'it ka ou nia ba nasaun seluk? Ha'u atu hatete de'it katak ró ne'e iha Ázia ne'e só Timor de'it. Ró Berlin Ramelau. Tanba ida-ne'e mak ami husi ami-nia konsellu, ami tékniku sira ko'alia ona katak ami sei rekomenda ba iha Sua Exelénsia Ministru, i depois mak ami sei halo diskusaun kle'an liután ba pozisaun ida atu haruka ró Ramelau ba ne'e. Sin. Tanba hanesan ohin ha'u dehan, ró Nakroma sira-ne'e manuál hela, mas agora ida-ne'e dijitál. Dijitál, sin. Dijitál be hanesan ha'u dehan, ita labele foti risku ida ne'ebé mak orsida bele afeta fali ba iha ró ne'e rasik. Sin. Ne'ebé ami sei kanaliza hotu ba iha Sua Exelénsia Ministru, i depois mak ami silénsiu, ami tetu took. Sin. Ida ne'ebé mak opsaun di'ak liu ba ita para bele haruka ró ne'e. Haruka ró ne'e. Maibé nia agora operasaun normál? Operasaun normál hotu. Normál. Di'ak, mais ou menus oinsá, ohin ita ko'alia kona-ba ró, oinsá kooperasaun entre APORTIL ho ita-nia alfándega sira no mós ita-nia seguransa sira iha portu atu bele halo kontrolu ida ne'ebé ke másimu? Ita-nia koordenasaun la'o normál. Só ke ha'u atu hatete fasilidade maka de vez em quando sai obstákulu liu ba ita-nia, ami-nia APROTIL nia stakeholder sira atu bá iha ne'ebá. Mas ho ita-nia terminál foun mosu ona, ita fila fali normaliza fali servisu ne'e hanesan tempu ida uluk kuandu uma ne'e harii. Sin. Iha ne'ebá iha fatin hotu-hotu ona ba kada stakeholder ho ninia fatin. Sin. Mas agora, neste momento, ita la'o normál, buat hotu kontrola, ita mós koopera malu ho fatin, hanesan, sin, ita-boot temi, to'o agora ne'e la'o normál hela. Di'ak loos. Di'ak, Prezidente, pelumenus agora daudaun ita hakat ba iha tinan 2025, ita liu ona trimestre primeiru, agora tama ona trimestre daruak, mais ou menus saida mak durante ne'e ita konsege halo ona iha trimestre rua kotuk ne'e? Trimestre ida agora ne'e? Agora, sin. Ami fokus liuliu agora ne'e, entaun, ohin ita-boot husu, rekursus umanus, uma das prioridades ke ami-nia konsellu tau kedas. Segundu, hanesan ohin ha'u dehan, ita hanoin atu, ami hanoin atu halo mudansa ruma iha APROTIL ho kondisaun ida agora ne'e, maibé, hanesan ohin ha'u hatete dala ida tan, ne'e sei kabe ba iha polítiku sira mak deside. Ami halo ida ne'ebé mak agora bele la'o ne'e, ami la'o ida ne'e de'it lai. Agora hanoin hanesan ohin ita dehan atu halo buat planu boot liu ne'e, ami sempre kanaliza, sin, atu ba Sua Exelénsia Ministru Transporte, para deside Ministru Transporte mak bele ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru haree. Sin. Ami só hato'o de'it tanba polítiku bele deside buat hotu, la'ós ami. Maibé ami koopera, sempre informa de'it ba ministru. Tanba tuir dekretu-lei ministériu nian, prezidente autoridade tutela diretamente ba iha ministru be. Buat hotu ami sempre, ha'u liuliu hanesan prezidente, sin, ba diretamente ministru i liu ba leten, Exelénsia Ministru mak kompeténsia liu para atu lori. Di'ak, Prezidente, hanesan, maski ita-nia mandatu foin mak tinan ida resin, ita konsege halo mudansa uitoan iha arredores portu, liuliu hadi'a uma ne'ebé mak durante ne'e hanesan fuan iha Dili maibé nia hatudu imajen ne'ebé ke ladún di'ak, tanba ita haree katak ita-nia vizitante sira husi nasaun liur mai haree, hetan uma ne'ebé ke ho kakuluk dodok maibé iha ita-nia mandatu ita konsege hadi'a ona agora di'ak ona, no mós ita mós implementa tarifa ba iha parkir. Atu nune'e hanorin ita-nia públiku atu bele kontribui taxa ba iha Estadu. Mais ou menus nia kontrolu ba oin ne'e, nia mekanizmu oinsá ba oin ita bele atu kontinua fila fali iha portu laran. Ita kontinua agora, daudaun ita kontinua ona. Sin. Ami mai ne'e ita kontinua ona. Agora ne'e, hanesan ha'u dehan ita-nia rekursus limita, mas ida-ne'e la'ós sai obstákulu boot ba ami konsellu ho ami-nia funsionáriu sira, lae. I ami tenta, ami la'o. Husik sira, hanorin sira i agora ami la'o daudaun. La'o sambil ita hein, saida tan mak atu mai. Saida tan mak agora ami planu hela atu halo. I ami sei la halo iha Dili, ami sei hanoin mós atu halo iha Oekusi. Sin. Agora hanesan ohin manu husu. Ita tenke ser koko, ita labele hein. Agora, koko hanesan ohin ita dehan servisu operasionál em geral, ami halo hela. Agora, ne'ebé mak kabe ona ba iha polítika ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, hela ba Exelénsia Ministru mak sei halo desizaun. I ami mós halo ona sistema e-ticketing. Sin. Agora hein de'it para atu halo lansamentu. Ne'ebé sistema hotu ona, ami hein de'it ami-nia ekipamentu sira mai hotu prontu ona, ami sei halo lansamentu ba sistema e-ticketing. Ohin ita-boot ko'alia, ha'u hakarak mensiona tan ne'e, dezde inísiu ami tama, ita rona dehan kobransa ilegál. Sin, sin. Dehan funsionáriu APROTIL, ha'u hatete de'it hanesan ne'e. Sira la'ós funsionáriu APROTIL. Sira maluk sira ne'ebé mak uluk hanesan mai sai porteir iha APROTIL. Sin. Maibé sira uza sira-nia servisu ne'e mak sala uitoan. Maibé ikus kuandu ami bolu sira mai esplika buat sira-ne'e di'ak, agora buat hotu la'o normál. I ha'u ohin dadeer lee, horisehik ha'u lee Timor Post, deputadu Natalino dehan sei iha kobransa ilegál. Ohin antes ha'u mai, ha'u lee Sua Exelénsia Ministru mós fó ona tanggapan, i ha'u hakarak hato'o ba señór deputadu sira. Se karik hanesan ne'e, fó evidénsias mai ami. I ha'u promete kedas iha ne'e, hotu-hotu bele rona. Se evidénsias ha'u kaer toman, ha'u hasai nia. Tanba ita, ami servisu ba atendimentu públiku. Sin. Ami la'ós servisu ba ami-nia an. Atendimentu públiku. Ne'ebé hanesan ha'u hakarak hatete, ita servisu ema barak, 100, 200 orang. Ita bele kontrola hotu, mas ida rua sempre iha. Maibé favór ida se iha karik, maluk sira Horoba, Oekusi, Batauru, iha, hasai naran, husu sira, hasai sira-nia foto, manda mai ha'u. I ha'u hapara sira. Ida-ne'e halo buat ida katak atu estraga fali. Liuliu estraga APROTIL nia naran. I ami nunka fó orientasaun hanesan ne'e ba sira. Mas ema ida-idak ho ninia maneira de servisu be ami labele kontrola husi leten to'o kraik. Ne'ebé pasajeirus, maluk Oekusi oan sira, Ataúro oan sira, sa'e ba mak hetan hanesan ne'e karik, favór ida. Foto sira, foti sira-nia naran, manda diretamente mai ami. Ami sei halo desizaun ida, ami sei hato'o ba imi katak ema ida halo hanesan ne'e, agora ami hapara nia. Sin. Sin. Di'ak, mais ou menus agora daudaun APROTIL iha planu ruma ba iha tinan oin ka lae, atu nune'e bele hadi'a di'ak liután sistema servisu portuáriu nian. Sin, maun, ami planu dezde ami tama to'o agora, ami planu barak. Agora, planu ida ke ami foin iha diskusaun loron rua ka tolu kotuk, ita hotu iha ne'ebá, iha CAFI nian ne'e mak fokus ba terminál doméstika. Maibé hanesan ohin ha'u dehan, ami só hato'o proposta ba Sua Exelénsia Ministru, Sua Exelénsia Ministru mak sei lori ba diskute ho Sin, sin. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, para atu deside. Maibé fatin, dezeñu, BOQ, buat hotu ami entrega hotu ona ba iha ami-nia ministru, Sua Exelénsia Ministru Transporte ne'e. Sin. Atu lori ba ne'e, depois ministru mak sei kanaliza ba iha ne'ebá. Ita-nia terminál doméstika ne'ebé ke agora hanesan ohin prezidente mensiona, ita sei halo akumula iha Portu Dili ne'e ka oinsá? Sin, akumula iha Portu Dili ne'e, iha agora terminál ida agora ne'e duni. Agora daudaun. Ida agora pasajeirus ba tuur ne'e. Sin. Iha ne'e aban-bainrua sei sai terminál doméstika. Ne'e maka agora ami hatama hotu ba ministru, ministru lori ona ba grandes projetus, fundu infra, i depois ne'e, hanesan ha'u dehan ne'e desizaun iha ministru, la'ós iha ha'u ona. Sin, sin. Ha'u, ha'u-nia tékniku, ha'u-nia vogál sira, ami prepara hotu do planu buat sira-ne'e, BOQ, dezeñu buat hotu ami enkamiña hotu ba ne'e ministru, i ministru mós ko'alia ona, depois mak nia sei ko'alia diretamente ho primeiru-ministru para ba haree terminál ne'e. Oke. Di'ak, Prezidente, hanesan ohin ita mós mensiona kona-ba tau prioridade liu oinsá atu hadi'a rekursu umanu iha servisu portuáriu nian. Daudaun ne'e ita servisu ho ita-nia funsionáriu hira no ita haree servisu agora daudaun ne'e sufisiente ona ka lae atu bele halo atendimentu liu iha portuáriu nian? Ita agora, ita-nia funsionáriu iha 300 e tal, la konta ho sira permanente. Ita desloka barak, balu ba Oekusi, ita desloka balu ba iha Ataúro. I ita iha akordu rasik ho JICA, kuandu aban-bainrua akordu atu halo ona Portu Kairabela, APROTIL nia parte tenke ser prepara kedas funsionáriu 30 pessoas ona. Para begitu start konstrusaun, ita-nia funsionáriu mós tenke ser iha kedas iha ne'ebá ona. Maibé neste momento sufisiente. To'o hela. Ami seidauk iha nesesidade foun para atu rekruta tan. Ou atu halo kontratu tan. Sin. Agora lae, agora to'o hela. Agora sufisiente para atu halo servisu. Sufisiente hela para hala'o servisu iha Dili, iha Oekusi, iha Ataúro, sufisiente. Di'ak, hanesan ohin mós Prezidente mensiona, iha tempu besik ita sei halo lansamentu ba iha e-ticketing, E-ticketing, sin. E-ticketing nian, sin. Ita bele esplika klaru sobre kona-ba iha sistema ne'e rasik? Ha'u hanoin ita hotu, ita esplika pas ita rua ho maluk ne'ebé mak komprende, komprende. Sin. Ema públiku jerál la komprende. Ke ita koko agora atu implementa venda de billete ne'e, sin, uza sistema e-ticketing. E-ticketing. Ne'e mak agora ami prepara, ke ita iha kontratu ho kompañia Telkomcel, tinan rua tolu liubá, sira la konsege halo hotu, maibé ami tama, ohin ha'u dehan dívida sira-nian iha, ami atu selu, maibé ha'u husu sira para tenke ser kompleta tiha sira-nian, ne'ebé sira kompleta hotu ona, agora ami hein de'it komputadór, buat sira-ne'e fó mai para ami atu setting hotu ona mak ita halo lansamentu. Signifika ita atu halo dijitaliza ba iha, dijitalizasaun ba iha be sistema kompra be billete ne'e. Sosa billete nian. Sin. Signifika ita komesa halo mudansa uitoan-uitoan husi ita-nia servisu iha portuáriu nian. Sin. Di'ak. Prezidente, mais ou menus perguntas ba ita, ita bele liuliu hanesan diversu no ita-nia mensajen. Ha'u hanoin ha'u ko'alia saida mak ohin ha'u ko'alia ne'e, diversus mós ha'u ko'alia hotu ona. Ha'u hanoin mensajen mak hanesan ohin ha'u dehan. Ami servisu atendimentu públiku, husu ba sé mak uza transporte marítima, liuliu ró rua ne'e, uza iha fatin ne'ebé mak iha APORTIL, se mosu buat ruma karik, hanesan ohin ita dehan iha kobransa ruma, favór ida, hato'o. Diretamente hato'o mai ami para ami bele halo prosesu sira. Primeiru. Segundu, ohin ha'u klarifika buat lubuk ida iha ne'e, ha'u hanoin APORTIL la dook husi Dili. Se iha buat ruma iha ne'ebá rona karik, favór, ha'u-nia odamatan loke 24 horas. Hakarak kalan bá mós, ha'u atende. Bá ko'alia, husu. Tanba hanesan ohin ha'u dehan, ha'u lakohi mai ko'alia mamuk, ha'u hakarak mai ko'alia ho dadus mak ha'u ko'alia. Tanba ha'u ko'alia mamuk, orsida ema bele dehan ita mai bosok malu. Ne'ebé ha'u lakohi mai bosok, ha'u ko'alia de'it. Se iha maluk ne'ebé mak sente buat ruma presiza atu hatene, favór, bá, odamatan APORTIL loke ba sé de'it. Ha'u-nia mensajen mak ne'e. Obrigadu. Di'ak, Prezidente, obrigadu barak ba ita-nia tempu no mós ita bele responde ona ami-nia konvite hodi mai iha fatin ne'e hodi halo esplikasaun sobre problema sira ne'ebé ke durante ne'e iha Portu Dili rasik. Lori ekipa tomak Tatoli naran, la haluha hato'o obrigadu i agradese ba ita-nia tempu. Obrigadu mós ba Ajénsia Tatoli ne'ebé mak fó ona oportunidade mai para ha'u bele esklarese hotu kondisaun saida mak akontese iha APORTIL, para públiku mós bele hatene. Obrigadu mós ba Di'ak. maluk ho ekipa tomak. Di'ak. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun sira hotu la haluha hato'o obrigadu i adeus.